Hola, moto. ¿Este es tu sonido? Voy a imitarlo. Brum, brum. Jeje, me ha salido bien. Ahora hazlo tú. Adiós, moto. Hola, barco. ¿Este es tu sonido? Voy a imitarlo. Bu. Jeje, ahora hazlo tú. Muy bien. Adiós, barco. Hola, avión. Jeje, ¿este es tu sonido? Voy a imitarlo. Miau. Este no me ha salido tan bien. Seguro que a ti sí. ¿Lo ves? Muy bien. Adiós, avión. Ahora vamos a adivinar. ¿A quién pertenece este sonido? ¿Al barco, al avión o a la moto? ¿Te ayudo con la canción de pensar? Muy bien. A la moto. Estupendo. ¿A quién pertenece este sonido? ¿Al barco, al avión o a la moto? ¡Al avión! ¿A quién pertenece este sonido? ¿Al barco, al avión o a la moto? ¡Sí! ¡Al barco! Eres muy inteligente. Me ha encantado jugar contigo. Hasta otro día.